A chroeso cynnes i chi I gyd. Heddiw, rydym yn cychwyn ar daith I galon un o ddyfeisiau mwyaf cyffredin ein haws yr iPhone. Mae'r dan bach hwn o dechnoleg sy'n ffitio mor dwt yn ein dwylo yn cyddio byd o bosibiliadau. I rai ohonoch sydd newydd ddechrau ar eich antur gyda'r iPhone, neu efallai'n teimlo ychydig yn llethol gan ei holl nodweddion, peidiwch ag ofni. Rydym yma eich arwain drwy rai o'r Cynghorion a Thriciau hanfodol, I rai sy'n agor y drws I brofiad llawer mwy llyfn a greddfol. Byddwn yn archwilio'r dirgelion hyn, cam wrth gan ddatgelu sut I wneud y mwyaf o'ch cyfaill newydd. Mae'n debyg I ddysgu iaith newydd. Ar y dechrau, gall ymddangos yn gymhleth, ond gyda pheth arweiniad ac ymarfer, byddwch yn fioan yn siwio'ch iPhone fel petaich wedi'i wneud erioed. Mae'r fideo hwn wedi'i gynllunio'n arbennig i'ch helpu chi, y defnyddiwr newydd, I ddod yn hyderus ac yn fedrus. Drwy gydol y fideo hwn, byddaf yn siarad Cymraeg, gan ddefnyddio llais gwrywaidd, Prydeinig, ychydig yn grig, i'ch tywys drwy bob cyngor. Ein nod yw gwneud y dechnoleg hon yn hygyrch ac yn ddealladwy I bawb. Felly eisteddwch yn ôl ymlaciwch a gadewch I ni ddechrau ar y daith ddarganfod honni fydd yr iPhone. Mae llawer i'w ddysgu a llawer i'w fwynhau. Yn y byd digidol prisiwr hwn, mae'r gallu I ddod o hyd I wybodaeth yn gyflym yn hollbwysig. Mae'r iPhone yn ei ddoethineb yn cynnig offeryn hynod bwerus ar gyfer hyn y spotlight search. Meddyliwch amdano fel eich porthor personol bob amser yn barod I chwilio trwy bob cornel o'ch dyfais. I'w ddeffro, nid oes angen cyfrinau'r hyd, dim ond llithriad syml I lawr o ganol eich sgrin gartref. Ac yno y mae, blwch chwilio dim hongar yn aros am eich gorchymyn. Gallwch deipio enw ap, cyswllt, neges, neu hyd yn oed ar air hyweddol o nodyn rydych wedi ysgrifennu. Mae'n rhyfeddol o effeithlon, yn hidlo trwy'r holl ddata ar eich ffôn mewn eiliadau. Mae Spotlight yn mynd y tu hwnt I chwilio am ffeiliau ac apiau yn unig. Mae'n cynnig canlyniadau o'r we, yn gallu gwneud cyfrifiadau syml ac yn trosi unedau. Dychmygwch eich bod angen dod oed i'r llun arbennig hwnnw o wyliau'r haf diwethaf neu e-bost pwysig gan eich pennaeth. Yn lle sgrolio'n ddiddiwedd, teipiwch ychydig eiriau allweddol I Spotlight a bydd yn cyflwyno'r canlyniadau perthnasol I chi. Mae'n nodwedd sydd, unwaith y byddwch chi'n dod I arfer y hi, yn trawsnewid y ffordd rydych chi'n ryngweithio a'ch iPhone gan arbed amser gwerthfawr a lleihau rwystredigaeth. Mae'n symrwydd ar ei orau, ond gyda phwer anhygoel y tu ôl iddo yn aros I gael ei harneisio. Mae hysbysiadau y negeseuon bach sy'n ymddangos ar ein sgriniau yn gallu bod yn fendith ac yn feltydd. Ar y naill law, maent yn ein cadw'n ymwybodol o ddigwyddiadau pwysig. Ar y llaw arall, gallant fod yn ffynhonnell gyson ymyrraeth, yn tynnu ein sylwoddi wrth y ffoment bresennol. Mae'r iPhone yn rhoi'r pŵer I chi reoli'r llif hwn, I ddoffi'r bwystfil hwn o hysbysiadau. Trwy fynd i'r gosodiadau ac yn ai hysbysiadau, gallwch benderfynu pa apiau sy'n cael anfon hysbysiadau atoch, a sut maent yn ymddangos. A fyddant yn chwarae sain, a fyddant yn dangos bathodyn ar eicon yr ap. Chi sy'n penderfynu. Peidiwch a bod ofn arbrofi gyda'r gosodiadau hyn. Enghraifft, gallwch chi grwpio hysbysiadau yn ôl ap, neu hyd yn oed ei hamserlennu ymddangos fel crynodeb ar adegau penodol o dydd, gan ganiatau I chi ganolbwyntio pan fydd angen. Mae'r modd peidiwch ag aflonyddu hefyd yn arf gwerthfawr yn enwedig pan fyddwch angen tawelwch llwyr. Trwy reoli eich hysbysiadau'n ddoeth, rydych chi'n adennill rheolaeth dros eich sylw, gan sicrhau mai dim ond y wybodaeth wirioneddol bwysig sy'n torri trwodd. Mae'n ymwneud â chreu amgylchedd digidol sy'n gweithio I chi, nid yn eich erbyn. Dychmygwch fod gennych chi banel o switches a botymau wrth law sy'n rhoi mynediad ar unwaith i'r swyddogaethau rydych chi'n ei defnyddio amlaf. Dyna'n union yw'r control centre ar eich iPhone. I'w gyrraedd, llithrwch I lawr o gornel ddeichaf y sgrin ar iPhones mwy newydd, neu I fyny o waelod y sgrin ar fodelau hun. Yno fe welwch eiconau ar gyfer Wi-Fi, Bluetooth, modd awyren a rheolyddion cyfryngau. Ond nid dyna'r cyfan, mae'r control centre yn llawer mwy pwerus nag y mae'n ymddangos ar yr olwg gyntaf. Mae'n addasadwy sy'n golygu y gallwch chi ychwanegu a threfnu'r reolyddion sydd bwysicaf I chi. Trwy ymweld y gosodiadau ac yna control centre, gallwch bersonoli'r profiad hwn. Efallai eich bod am gael mynediad cyflym i'r flashlight, y cyfrifiannell, neu hyd yn oed nodweddion fel recordio sgrin neu'r app notes. Gallwch ychwanegu'r rhain i'ch control centre, gan ei gwneud ar gael gydag un llithriad yn unig.
ni waith ymha abryd i chi. Mae hyn yn arbed amser ac yn symleiddio tasgau cyfredin. Mae dysgu defnyddio a phersonoli'r Control Centre yn gam sylweddol tiwag at feistroli'ch iPhone, gan ei wneud yn estyniad mwy effeithlon ohonoch i'ch hun. Mae'n enghraifft wych o sut mae Apple wedi ystyried hwylystod y defnyddiwr. Un o bryderon mwyaf cyffredin unrhyw ddefnyddiwr ffôn clyfar yw bywyd batri. Mae'r iPhone, ei fod yn ddyfais soffistigedig, yn dal i ddibynnu ar y ffynhonnell egni gyfyngedig hon. Ond peidiwch â digaloni, oherwydd mae yna nifer o strategaethau y gallwch ei defnyddio i ymestyn bywyd eich batri a sicrhau bod eich ffôn yn para pan fyddwch ei angen fwyaf. Un o'r ffyrdd symlaf yw addasu disgleirdeb eich sgrin. Mae sgriniau siachar yn defnyddio llawer o bŵer, felly ystyriwch ei gostwng ychydig neu ganiatau i'r ffôn ei addasu'n awtomatig. Gallwch hefyd reoli pa mor aml mae eich ffôn yn adnewyddu data yn y cefndir ar gyfer apiau. Mae'r modd pŵer isel sef low power mode yn nodwedd hynod ddefnyddiol. Pan gaiff ei actifadu, mae'n lleihau rhai gweithgareddau cefndir fel lawrlwytho yn ôl post ac yn lleihau rhai effeithiau gweledol i arbed pŵer. Gallwch chi droi ymlaen y llaw, neu bydd eich ffôn yn eich annog i wneud hynny pan fydd lefel y batri yn disgyn yn isel. Yn ogystal, mae'n werth edrych ar y gosodiadau batri i weld pa apiau sy'n defnyddio'r mwyaf o egni. Weithiau, gall ap sy'n ymddwyn yn wael fod yn ddraen i'w cydd. Trwy fod yn ymwybodol o'r ffactorau hyn a gwneud addasiadau bach, gallwch wneud gwahaniaeth sylweddol i ba mor hir y bydd eich iPhone yn aros yn effro ac yn barod i'ch gwasanaethu. Yn nyfnder eich iPhone, mae yna gynorthwydd deallus yn aros yn amyneddgar i'ch helpu Siri. Mae Siri yn fwy na dim ond siais. Mae'n offeryn pwerus sy'n gallu deall a gweithredu ar eich gorchmenion siafar, gan wneud llawer o dasgau dyddiol yn haws ac yn fwy effeithlon, yn enwedig pan fydd eich dwylo'n brisiwr. I ddeffro Siri, gallwch ddweud Hei Siri os yw wedi alluogi, neu wasgu a dal y botwm ochr neu'r botwm cartref ar fodelau hun. Unwaith y bydd Siri yn gwrando, mae'r posibiliadau'n helaeth. Gallwch ofyn iddi osod larymau ac amseryddion, anfon negeseuon testun, gwneud galwadau ffôn neu hyd yn oed chwilio'r we am wybodaeth. Peidiwch â bod yn swil i roi cynnig ar wahanol ochmynion. Gofynnwch i Siri am y tywydd, i chwarae eich hofrestr chwarae, neu i'ch atgoffa i brynu siaith ar y ffordd adref. Po fwyaf y byddwch chi'n ei defnyddio, y mwyaf y bydd Siri yn dysgu am eich arferion a choff bethau, gan ddod yn fwy defnyddiol dros amser. Mae Siri hefyd yn integreiddio llawer o apiau trydydd parti, gan ganiatau i chi reoli swyddogaethau o fewn yr apiau hynny gyda'ch llais yn unig. Mae'n dechnoleg sy'n pontio'r bwlch rhwng dyn a pheiriant mewn ffordd sy'n teimlo'n naturiol ac yn reddfol, gan ychwanegu haen arall o gyfleistra i'ch profiad iPhone. Ac felly, rydym wedi cyrraedd diwedd ein harolwg cychwynol o rai o nodweddion allweddol yr iPhone. Gobeithio bod y cynghorion a'r Thriciau hyn wedi taflu goleuni ar botensial y ddyfais ryfeddol hon ac wedi rhoi'r hyder i chi dechrau archwilio drosoch eich hunain. Cofiwch, fel gydag unrhyw offeryn newydd, po fwyaf y byddwch chi'n ei ddefnyddio ac yn arbrofi ag ef, y mwyaf cyfforddus a medrus y byddwch chi'n dod. Mae'r iPhone wedi gynllunio i fod yn reddfol, ond mae bob amser rhywbeth newydd i'w ddysgu, rhyw ffordd newydd o wneud pethau'n haws neu'n gyflymach. Rwy'n eich annog yn fawr i roi'r awgrymiadau hyn ar waith. Rhowch gynnig ar Spotlight Search, addaswch eich hysbysiadau, personolwch eich Control Centre, byddwch yn ymwybodol o'ch defnydd batri, a pheidiwch ag anghofio gofyn i Siri am help. Mae pob un o'r camau bach hyn yn adio i fyny i brofiad iPhone llawer mwy gweth chwil a phersonol. Mae byd cyfan o bosibiliadau yn eich poched yn aros i gael ei ddatgloi. Os daethwch o hyd i werth yn y fideo hwn a'ch bod yn awyddus i barhau i ddysgu mwy am eich iPhone, yna fywch dan ysgrifio i'r sianel hon. Byddwn yn parhau i rannu cyngor a chanllawiau pellach i gyd yn Gymraeg i'ch helpu i wneud y mwyaf o'ch technoleg. Diolch yn fawr iawn i chi am wylio. Hwyl fawr am y tro.